iCantonese 愛廣東話，諸事八卦。齊來跟林鄭學成語 Killing two stones with one bird。 根據林鄭呢句嘢嘅邏輯思維，一石二鳥可以講做一鳥二石。相對嘅英文就會由 One stone two birds 變咗做 One bird two stones。 就林鄭上任特首後曾經拋過嘅成語壽終正寢、始作俑者、驚心動魄，都可以講做壽寢正終、始俑作者、驚魄動心。相對嘅英文就會由 Go dead while sleeping 變咗做 Go sleeping while dead。 First person made idle 就變咗做 First idle made person。 Frighten heart stir soul 就變咗做 Frighten soul stir heart。 相類思維明顯偏差，口快舌快，千祈咪學。如果覺得內容啱睇嘅 ，subscribe